kas fes hwm Npus Las. Pab ntej, tam sim no peb tuaj txug huv es dlej tsawg tsaag, nab khoom tsawg tsaag na. Nuav yog puab cov tsev npab phav kws puab ua tog qhua kws cov tuab neeg tuaj ua si es tau pw. Puab ua tau zoo nkauj kawg lawm na. Tam sim no peb lug txug rua huv dlej tsawg tsaag. Nuav yog lub qhov rooj nkaag rua peg lub tsev. Puab ua tau zoo kawg, puab sau npe ntawm no tas kas fes hwm Npus Las. Puab ua tau hais kawg. Lub mos tos no kuj caab ib lub tom qaab hab lub mos tos no puab ua tau txawv kawg, cuag le kws tsheb fuab tais xwb na. Ntawm no yog ntawm rooj vaag kws yuav tau yuav pib nkaag na. Yuav pib, ib tug tuab neeg yog 20 phaav. Ib tug pes tsawg phaav? Qhov no yog qhov chaw kws puab sau nyaj no. Tuaj txug no ces yuav tau them nyaj no txhaj le tau moog tau. Cov no puab ua si lug coob kawg lawm. Cov no cov puab twb ncig nkeeg taag rov lug lawm. Cov no ne, npai taws npai taws ces cov no xwb mog. Zoo tshuaj mob ko taw vwm. Muab cov npai taws no hab toj qab rhaub ua ke haus ces ko taw vwm zoo hlo. Cov kwv tij Moob na, cov nroj no yog ib co nroj tshuaj zoo mob ko taw vwm na cov no na. Muab cov nplooj no hab muab toj qab tauj dlub coj pais rhaub ua ke ces haus ces ko taw vwm zoo xwb na na. Cov ntawm no yog cov dluab kws puab ua qha tas tug dlej no zoo le caag no na. Haib tag tag. Tsob ntoo hov yog tsob ntoo kws, tsob ntoo dab tsi ne, ntoo faaj kum ntshaav puas yog? Puab muaj ib lub tsev mlom nyob saum no hab na. Peb lug Moob has tas tsev mlom tab sis mas puab le Nplog ces puab hu vaj no na. Puab ua tau zoo nkauj kawg li hab na lub vaj no na. Muaj cov mlom haib kawg li hab. Muaj cov mlom, puab ua tau cov doj npua rau sab tom no. Luag has tas zaaj cuaj lub taub hau mas tus nuav ib ob peb plaub tsib rau xyaa, xyaa lub taub hau, zaaj xyaa lub taub hau. Nyob hoom mus khi ces lawv muab nqa los tso saum no na, lawv ntseeg tau tias tsob ntoo no yog ib tsob ntoo vij xej los yog mab has cas uas muaj lub npe hais tias ntoo toj maib mab nis khoj no na. Lawv tau xuas rau hlau mus pav ces lawv tau nqa tawm hauv. Tsis paub hab na, tsob ntoo no na caag puab coj lug ua kaw rau lub tub av no zoo le zoo xwb na tsob ntoo no. Raws le qhov puab has mas tsob ntoo no yog ib tsob kws nyob rau huv tus dlej tsaws tsaag huv es nws tau nkuj caag hab nws tau pob, ces puab tau moog muab nyuj hoom moog khi nqaav lug tso rau ntawm no. Ces puab tau tis ib lub npe rau has tas yog tsob ntoo mab nis khoj, yog ib tug ntoo kws tshwj xeeb hab muaj hwj chim tshaaj plawg kws nyob rau ntawm tus dlej no. Ces puab txhaj le coj lug tso rau huv lub tub av no hab puab txhaj le ua cov mlom cov zaaj lug zuv le no no na. Ces txhais tau tas tus ntoo no yog ib tug ntoo kws muaj hwj chim hab muaj hwj huaj hab nws tsis yog ib tug ntoo tshwj xeeb tshaaj plawg rau cov lub tsaag dlej no yom. Ok, tam sim no ntawm ob dlaim paib no na, puab qha txug tsob ntoo lub hauv paug ntoo kws pw rua tom es lub tub av tom no, has tas yog vim le caag le caag rua ntawm no no na. Tsob ntoo ntawm no, kab tas ntshe yuav nyeem tsis tau rua mej noog lawm, thaij dua mej mam nyeem mej na. Cov kws nyeem tsis tau ntawv Mes Kas ces nyeem dlaim sab nrag no na, dlaim sab nrag no yog ntawv Nplog na. No yog ntawv Nplog na. Dlaim no yog ntawv Nplog. Dlaim peg toj no yog ntawv Mes Kas na, dlaim no na. Puab yuav has txug pab vas ntawm tus ntoo es puab coj lug tso rua ntawm no na, saib nwg yog le caag rua le caag na, mej mam nyeem na. Vim rau qhov tas kuv tsis muaj sij hawm nyeem qha rua mej has tas tus ntoo no yog ntoo dlaab tsi hab vim le caag puab txhaj le coj lug tso rua saum lub tub av zoo tag npaum no khaws ca, puab qha rua ntawm dlaim ntawv ntawm no. Tam sim no peb lug rua nraag es qhov dlej poob tsaag lawm, qhov chaw nuam yaj saib dlej poob tsaag lawm. Zoo nkauj kawg li, rov qaab tuaj txug rua dlej poob tsaag, Nab Khoom tsaws tsaag dlua ib zag ntxiv. Zoo nkauj heev li na, dlej Nab Khoom tsaws tsaag na. No yog dlej Nab Khoom tsaws tsaag na, cov kwv tij Hmoob saib. Dlej Nab Khoom lug peg no lug tag tag, peg no lug ces lug txug no ces lug poob tsaag rua qhov ntawm no. No yog peb nyob saum qaum tsaag os, ib plag kuv mam coj mej moog, peb mam li tuaj sab qaab tsaag rua u saib tuaj seb lug poob tsaag haib npaum twg os.